פארוואס? ווייל דו גייסט אלס מער, ווייל ביי דיר אפילו די גשמיות האט מען געהאט הילדים השכונה הקימה את ידך. פרעגט אים עשיו מי לך רש"י מה לך, האבן מיר גערעדט במה אמו, די רוחניות מיר גשמיות מיט די שאף און רינדער. דארף דער ממשיך זיין, זאגט ער ווייל די ענטפערט פאלט אריין קדושת לוי מיט א כדת משה וישראל, וואס איז ישראל קומט פארוואס א. כי שרית עם אלקים אנשים חיים. ביי משה רבינו זעהט מען ביים סנה של נעליך מעל רגליך, וואס איז געווען די שיך, דא האט ער אזא זאך, משה רבינו האט פארשטאנען מען גייט געבן די תורה, וואס איז די וואס איז די זכות, בהוציאך את העם ממצרים, תרבות אלקים על ההר הזה. רוחניות איז רוחניות און גשמיות איז גשמיות. דער אייבערשטער ניין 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 משה רבינו פארשטייט נישט די תורה איז דא א סימן רל"א אין שולחן ערוך נאר דאס קעפל אליין כל כוונותיו לשם שמים דער מחבר געווען א אחרון שוין געהייסן אנפאנג די אחרונים דער חובת הלבבות איז געווען א ראשון די גאנצע עמוד שולחן ערוך איז א חובת הלבבות אויף עסן בכל דרכיך דעהו עסן טרינקען זאגט ער כי המקום אשר אתה עומד עליו די פלאץ ווי דו שטייסט איז אדמת קודש היא, זאגט מען פארן חתן, זאגט די חתן זאגט אונטער די חופה, הרי את מקודשת לי לי לשמי, וויאזוי דו גייסט דאך א חתן האט געלערנט אין ישיבה ווייסט ער כולו רוחניות, מען האט חתונה און מען הייבט אן א טשעקל, מען שרייבט א כתובה מען איז מחויב מזונות, הרי את מקודשת לי בטבעת זו. כדת משה ווי משה ביים סנה און ישראל מיט דעם שערו של עשיו וואס ביסן גייט צוזאמען. מען זאגט ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו די ערשטע ברכה. אה אויב אלעס איז דאך ביים באשעפער איז דאך שוין נישט שייך אז ס'דא מער שס"ה לא תעשה'ס ווי עשה'ס, איז דאך יעדע זאך וואס א מענטש מאכט איז דאך ווי מען זאגט א מצוות עשה, איז דא אסאך מער, עסן, טרינקען און שלאפן אלע נאכט. אויב אזוי, הכל ברא לכבודו יוצר האדם דעמאלטס, כ'האב געזאגט אז אזוי האב איך געהערט נאך די אפשר די רבי ווייסט אז די פעטער די רבי זכרונו לברכה האט געמאכט ביי יום הולדת האט א אייסי די טוב שלא נברא ווייל מ'האט געמאכט א גרויסע אזוי האב איך געהערט, כ'ווייס נישט, כ'האב געהערט אין דעם ריין איז מורי ורבותי. אנכי השם אלקיך הוצאתיך מארץ מצרים, די רמב"ן און מער נישט, אשר פארוואס שטייט נישט אן אשר ברא שמים וארץ, הכרת הטוב. אונז זעמער דא ביי א שבע ברכות וואס ר' משה מארגארעטן שמו הולך לפניו בכל העולם, נישט נאר אין אמעריקע, איבעראל. דער יעקב האט מען געהאט וישלח א יא האסט חתונה געהאט חתן וישלח יעקב מלאכים אל עשיו איך האב נישט מורא פאר דיר איז מיין זיידע טייטש ממש שבת מכל מלאכתו איך האב שבת איך האב נישט קיין מורא און איך האב צוגעטייטשט בדרך אפשר מעג איך זאגן אביסל אזוי א גראם אביסל אביסל בדרך צחות וישלח יעקב מלאכים איך האב נישט מורא פאר דיר ניין צדקה תציל ממוות. ווייל איך האב ממש, ווי מאכט ממש, מרדכי, משה שלמה מארגארעטן, אה, איך האב א ממש א משה משה מארגארעטן, איך האב גארנישט מורא פון דיר, אזא מין בעל חסד האב איך אויף די וועלט, במילא ווי מען זאגט קען איך, האב איך נישט מורא פאר דעם עשיו. כדת משה, כדת משה, און ווי ישראל, יעדע איד איז דאך א איד פון יעקב. איך וויל דיר משה אמת'דיג, שפעציעל. וואס אז מען דארף אנקומען צו דיר ביסטו דער ריכטיגער שליח, מען זאל נישט דארפן אנקומען, אבער אז מען דארף שוין אנקומען ווי א פראפעסאר דארף מען אלץ זאגן, נישט דארפן אנקומען צו אייך, אבער אז מען דארף שוין, זאלסטו זיין דער ריכטיגער שליח, מען האט נישט קיין אהנונג, מען ציילט דאך נאך אז דער מאור עיניים איז געזעצן אין תפיסה יארצייט י"א חשון, מיין ברכות אויכעט, זאגט מען אזוי ציילט מען נאך, ער איז געזעצן אין תפיסה, איז געקומען א אלטע פרוי, נאך א באקאנטע מעשה, און געזאגט. פארוואס איז אברהם אבינו האט די אייבערשטער געהייסן לך לך מארצך גיי וואנדערן, ער איז דאך געווען די גאון אין הכנסת אורחים, וואנדער דו וועסטו געוואר ווערן וואס א מצוה הכנסת אורחים. טשערנאבעלער רבי איז דאך עוסק אין פדיון שבויים, ער האט נאך געוואלט געבן צו פילן וואס דאס מיינט, חס ושלום שוין נישט געזאגט געווארן, געבן צו פילן צו מיינט ווי מען זאגט א זיצן אין א תפיסה, פארשטיין וואס טייטש פדיון שבויים. האסט א זכיה, א זכיה. גערעדט וואלט געזאגט דער יאקאבאוויטש ווייל זיי הייסט אויפן ערשטן נאמען ר' שמעון, משולם, משולם יאקאבאוויטש, מי יעלה בהר השם מי יקום, משולם יאקאבאוויטש מאכט מי יעלה, ניין, און דאס אז מען נעמט ארויס א איד וואס מיר האבן די וואך יוסף הצדיק זעצן א בור חלום שר המשקים שוין שר האופים אויפגעהאנגען שר המשקים פרעגט פרעגט די אנטינוער רבי דאס מיינט דעם אהבת ישראל'ס ברידער אלע פרעגן די קשיא לא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו לא זכר וישכחהו וואס דאפלטע לשון ס'איז אמאל דא איינער מען בעט אים א טובה און ער וויל טון די טובה ער וויל שטארק טון די טובה ער וויל ממש טון דאס פארגעסן. איי פערטיג געווען, איי פארגעסן, שוין, טייטש ער איז נישט געווען. ס'איז אמאל דא איינער האלט נישט ביים העלפן. זאגט די תורה, דער שר המשקים געווען אזא מין ריש שין עין, לא זכר שר המשקים את יוסף, און נישט סתם האט פארגעסן, ווייל ער איז געווען דארטן טרוד ביים מלך ארבעטן, וישכחהו, ער האט זיך בכלל נישט געוואלט דערמאנען. געקומען די גרויסע חלום ביי פרעה, אה, האט זיך דערמאנט, געמוזט נעבעך זאגן א איש עברי וועלכער זאגט אלע לשונות. די ברוך השם נישט נאר וישכחהו חס ושלום, נאר נישט נאר נאר זכר, זכר די געדענקסט, און כ'האב פריער דערמאנט מאור עינים'ס מעשה, יעדער פילט עס אליין, איך פערסענלי, ניין נישט פערסענלי, וויזשניץ האט עס געפילט אויף די אייגענע הויט וואס דו מאכסט. אונז האמער א ידיד, כ'מיין מיין טאטנ'ס חשוב'סטע תלמיד, אזוי מיין איך, מיין איך מיין געטריי, געטריישאפט, איז א איד וואס הייסט ר' חיים שטערן, כ'מיין, כ'ווייס נישט טאטע געהאט נענטערס, ער האט אמאל געזאגט, חיים, כ'מיין כ'האב אין מקווה אינזין פינף מענטשן וואס איך כאפ, איינער פון די ביסטו, נאר גייט נישט קיין, נאר דו קענסט דיך אזוי. אוועקלייגן און מאכן ווען מען זיצט זיך ליידער די וואס זיצן ווייסן דאך איין טאג יעדע טאג איז א שעה יעדע טאג ווארט מען שוין ארויסצוגיין פון די תפיסה פון שבויים פון די שבויים און אז דו האסט אין דעם א חלק האט דער חתן גוט געדאווענט הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה ער איז אריינגעקומען משה מארגארעטן איך דאנק דיר. הכרת הטוב אשר הוציאך מארץ מצרים שטייט אין רמב"ן איבעראל, דאס איז די הייבט זיך אן די תורה, הכרת הטוב מיט די מכיר טובה, און נאר הער אויס, איך זאג אזוי, ויקחו לי תרומה מאת כל איש, אבער דארף זיין א תנאי אשר ידבנו ליבו, תרומה מיינט נישט דווקא נאר צדקה, אז מען נעמט ארויס א איד א טאג, מען מאכט אים אביסל ווייניגער, מען גיבט טראכט אריין, אזוי ווי חקירות, אזוי ווי אברהם אבינו, פיר טירן, הכנסת אורחים, כאפסטו אריין ארויסנעמען אידן פון תפיסה, זאל דיר דער אייבערשטער העלפן, זיי דיר ווי צו זאגן משה מיט די דריי ווערטער באטרעפט שמח, שין מם חית, יא שין מם ה', דער אייבערשטער זאל העלפן, מען זאגט ביים חתן שמח תשמח, מען פרייט זיך איינמאל. אבער עס איז נאכנישט גענוג. תשמח. זאל זיין די שמחה אויף אייביג, זאלסט זען ביי דעם פארפאלגן אם ירצה השם, סאך תענוג ונחת און נאר שמחות מיט א פרייליך הארץ, ביי דיר זאל מקוים ווערן חתם סופר'ס ברכה כל היום, ביי דיר איז חונן ומלוה, פרעגט דער חתם סופר מ'קען בארגן שכל, הלוואי ווען מ'קען בארגן שכל, און אמאל א פעטער האט אמאל געזאגט. אז קומען אריין צו מיר אידן, אפעראציע, דאס, פדיון שבויים, שידוכים, וויי וואס, פרנסה. זאל איימיצער אריינקומען צו מיר און זאגן, רבי, כ'האב נישט קיין שכל. ניין, כ'האב קיינמאל נישט געהאט דאס, יעדער, ווייל לפי זיין קאפ האט ער גענוג שכל. אבער דו ביסט כל היום חונן ומלווה, דו בארגסט אויס דיין צייט, דעת, א גאנצע צייט, וויאזוי מען קען העלפן פאר אידן, און דער אייבערשטער זאג איך אזוי, תרומה מאת אשר ידבנו ליבו, א זאך פון הארץ, מען זעט נישט נאר די פריער דערמאנטע ר' משולם, אז נישט נאר בלויז געטון, יא א הארץ פון טון און דאס אן קיין שום חשבונות, איך ווייס דא אליין, געטון, אלץ געטראכט, נאך אפאר וואכן ווייניגער, נאך אפאר וואכן, האסט געטון מיטן גרעסטן די, מיטן גאנצן קלאפערגעצייג, מיט אלע צוהעלפערס דיינע. זאל דער אייבערשטער דיר העלפן אם ירצה השם אז דו ביסט עוסק אין פדיון שבויים, איך מיין נישט קיין מער, איך זאג דיר אמת'דיג משה, אז א איד ווי דו קען דערנענטערן די גאולה שלימה, אז דו ביסט עוסק אין ארויסנעמען פון שבויים, פארוואס האט מען געלייגט מאמע רחל אין כיכר לחם בעני האבן מיר באלד אפאר וואכן ארום, אז אידן גייען אין גלות זאלן קענען בעטן. אז דו ביסט עוסק אין פדיון שבויים. קענסטו בעטן דעם אייבערשטן שוין קומען די צייט און אויסצולייזן כלל ישראל. משה מארגארעטן ווער ביסטו? ביסט א גרויסער מענטש דו? יא! יא, איך קען, מיר קען מען דאס נישט זאגן, ווייל איך בין עוסק אין פדיון שבויים, טאג און נאכט, א לייכטערן איז דערנענטערן די גאולה שלימה מיט אפאר וואכן פריער, בכל יום אני מחכה לו. איז א גרויסע זאך וואס פילט זיך דיר אן, ווען מיר קומען עקסטער וועגן דעם, כ'האב געהערט מעשה און געזאגט אז גוט מעשה און אומבאדינגט וויל איך גיין. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל קומען צו די שטענדיגע פריידן און זען ביי זיי דורות ישרים מבורכים, זאל זיין אם ירצה השם אזוי ווייטער און ווייטער, ס'זאל זיך ווייזן כל היום כל היום חונן מלבך האט נישט אויסגעפירט חס ושלום זכרו לברכה, ברוך השם לויטן חתן אויב וויפיל מיר האבן א מיידל זעה איך א וואוילער חתן מיט טייערע חשובע מחותן, אייבערשטער העלפן אם ירצה השם זאל זען אסאך אסאך נחת ממשה מאיר, משה מאיר אם ירצה השם דער אייבערשטער העלפן והמאיר להאיר את הדרים עליה, זאל זיך לעכטיג מאכן שטענדיג. זען ביי דעם חשוב'ן חתן און חתן איך קען דיר אנווינטשן די גרעסטע ברכה וואס מען קען ווינטשן פאר א חתן די גמרא זכה איש ואישה שכינה שרויה ביניהם די שכינה זאל רוען ביי דיר ממילא זאל דער אייבערשטער העלפן זען ביי דיר לעכטיגע דורות אויפשטעלן א גוטע שטוב פרייליכע שטוב מען זיין גליקליך מיין זיידע זאגט ושמי ועשו לי מקדש מען מאכט דעם לי כדי לי מקדש האבן מיט דעם אנגעהויבן. לשמי באטרעפט לב שמח. זיך פרעגן חתן ווי זייט איר זייט איר חתן? אריה, אריה, אהרן, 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 אהרן איז זכינו א', אהרן ביסט צופרידן? ברוך השם! פרעגט מיך אייביג שיין איז צופרידן? ברוך השם! מען קען פאפן יעדעם איינעם אבער זיך אליין קען מען דאך נישט פאפן. איז די זיידע לשמי באטרעפט לב שמח. אז דער חתן זאל זיין אין הארץ צוזאמען מיט די כלה צוזאמען און זען אסאך נחת און שמחות, און אויב איך מעג מען דאך נוצן מיין זיידנ'ס ברכה, אמשינאווער רב האט געזאגט תיכף לתלמיד חכם ברכה, איך בין דאך א זון פון סאנזער רב און איך שטיי געשטאנען נעבן דיין טאטן, אויב איך מעג, מעג איך דעם רעבן איך רוף אים אן מיין ידיד, דעם רעבן זאל זיין געזונט און שטארק, זאל קומען צו אלע בעלי בתים. זיי זאלן זען ביים רעבן שמחות און דער רבי ביי זיי, אלע בעלי בתים זאלן קומען צו גיין, רבי, כ'האב פארדינט דעם לאטא פון אפאר מיליאן דאלער, דא זאל זיין ביים רעבן די אזכרות, און דער רבי זאל זען נחת ביי אלע ביי אלע חסידים אם ירצה השם, און זאל זוכה זיין זיך צו פרייען דעם חשוב'ן זיידן, רבי יעקב יוסף, שוין האט מען גערעדט, איך וועל זאגן איין ווארט, שטייט אין ר' מיילעך. ויקרא לבנו ליוסף שטייט אין פרשת ויחי, פרעגט ר' מיילעך וואס איז ויקרא לבנו ליוסף, ויקרא לבנו יוסף, זאגט ער יוסף'ל טייערער איך זאג דיר אן צוואה איין זאך, מער, מער, גיי מער, גיי מער, יעקב האט מען גערעדט פריער זאגט רבי יעקב, רבי יעקב טאמער יוסף, יוסיף השם עליכם ועל בניכם רבי יעקב יוסף זאל זיין געזונט און שטארק און שעפן נחת און והדרת חביב והדרת פני זקן שטענדיג זיצן אויבן אן און באשיינען די שמחות פון אייערע משפחה אם ירצה השם און איר אלע מסבבים קענען זיך פרייען איינער ביים אנדערן זאל זוכה זיין בקרוב צו עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים קול ששון וקול שמחה קול חתן וקול כלה אם ירצה השם כל האומרים הודו להשם צבקות גיין רעדן קיין קיין קעגן משיח צדקינו מיטן רעבן אינאיינעם במהרה בימינו אמן.